Volume pasajeirus ba bis Babadook Express ne'ebé halo operasaun Dili Kupang hahú sa'e. Prezidente Asosiasaun Emprezariál Feto Timor-Leste, Herguilina Fernandes Alves, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Semináriu Nasionál Dezenvolvimentu Alternativa hafoin mina iha salaun Katedrál Vila Verde, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl, tinan 2023. Herguilina informa, daudaun ne'e bis Babadook operasaun Dili Kupang iha progresu di'ak tebes, tanba númeru pasajeiru sira ne'ebé uza bis Babadook ne'e sa'e. Ita hahú operasaun, iha ema barak seidauk hatene tanba tempu badak tebes ba ami halo marketing. Maibé agora iha progresu boot tebes, tanba komesa iha aumentu ona númeru pasajeiru sira ne'ebé maka utiliza bis Babadook husi Kupang Dili no Dili Kupang. I agora iha tempu badak nia laran, semana ohin ami sei bá haree tan, esplora tan destinasaun foun ida ba Oekusi. Ami sei atu liga Dili ba Oekusi, ida-ne'e ami sei haree semana oin nia laran, para ita iha posibilidade ita bele lansa tan rute ida ba Dili Oekusi. Kona-ba oráriu operasaun bis Babadook Express, loron ida halo operasaun husi Dili ba Kupang, Indonézia, no loron tuirmai fali husi Kupang mai Dili. No iha Indonézia ne'e presu ba pasajeiru la'o normál, no iha Indonézia deside presu baratu liu tanba kondisaun la hanesan. Reportajen Sabina Sansa, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.